Wa mũndũ mũka ũsyasya oou ũkasya, ketha ti kĩveti kĩĩ kyakwa, paa vetha vasembetwe naĩ, ketha kĩambĩte naĩ, ketha ti kĩveti kĩĩ kyakwa kũngwatĩlĩla, ketha ti kĩveti kĩĩ kyakwa kũmbĩka one, two, three, kana maũndũ ala kĩkaa vaa mũsyĩ kwakwa, maũndũ ma vaa metha maendete naĩ. Ketha ti mũthũkũmi ũũ wakwa wa mũndũ mũka nĩandĩkĩte vaa ũtelinĩ kwakwa, labda maũndũ makwa kana ũteli wakwa wĩtha wĩthaa ũendee naĩ. Nũndũ wĩva ũsu ũtambũaa aka naw'o, kana ũtambũaa mũndũ mũka naw'o? 0751992994 nĩsyo namba sya simũ. Namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ ya 42992. Kaslim ũkoaje? Nĩ Malũki kuma Kathia. Tuko pamoja hadi mwisho saa 7. Thank you so much. Slim, good morning. Ova Manyata, Embu County, tũsongete ĩmwe kabisa. Ndavisi onthe mathiani mekase, tũmanthe ithoi nĩ Jose Kamulwa. Alafu Slim, ũmũnthĩ nĩ birthday yakwa, nĩ request wathi wa Katombi Alex ũla wĩtawa Sherehe, please. Wathi ũsu nũkwĩtha ũikũkĩa, etha we celebrate birthday yaku ũmũnthĩ ũsu. Etawa Jose Kamulwa kuma vaya Aslas Beer Garden, Manyata, Embu. Thank you so much. Charles kutoka Kitui Mbitini akambia mitambo ni clear, tawa latest yuke kabisa kabisa na emendea wĩa mũseo. Mpenzi wake wĩtawa Lea na sizi wake wĩtawa Amina. 0751992994 nĩsyo.